AR, pengemudi angkot jurusan Ampera Plaju Palembang, dibawa ke Rumah Sakit Bari Palembang oleh teman-temannya setelah menderita luka tusukan senjata tajam di mata dan kepalanya yang terjadi di Pasar 16 Ilir, Palembang. Pelaku penusukan dilakukan seseorang yang sering melakukan pemerasan pada pengemudi angkot. Korban menerangkan, awalnya ia sedang menunggu penumpang di lokasi kejadian, didatangi pelaku dan meminta sejumlah uang. Korban kemudian memberikan uang yang diminta, namun pelaku marah karena jumlah uang tak sesuai yang diminta dan langsung menusuk korban dengan senjata tajam. Oh, bisa diceritain awal kejadian? Iyo, dio tu lah dari lamo, Pak. Ini dio tu minta, tahu nekeni nak minta duit tu, nak mai itulah minta dio tu, dienjuk kurang nak nangani, nak nganu ke mobil, nak mecah ke mobil lah, apolah. Nah, itulah. Nah, terus tadi ini kakak dak kasih duit ya sampai dicak ini? Dak kasih duit, kami nak marah lah kamu, nak, tibo-tibo nak ngocok aku dio. Dio siapo yang dak kesel, langsung kami anu bilang. Oh, oh, sempat berkelahi tadi, kan? Iyo, dio tu nyabut ke lade. Terus? Itulah aku pecah memecah mak ini. Oh, itu kena lade nggak, ya? Iyo. Oh, di bagian mana aja kena lade, Kak? Pelipis sama kepala. Korban kini masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Bari Palembang. Yudi Kiswanto, Kompas TV Palembang, Sumatera Selatan.